Rottan so, rottan, rottan pura pagana, pagana iye so. Ei, ei, mogoda rottan iye so. Finally guys, idukku milta hai. Ei chutiya bakkorol, o chutiya bamboo shoot. Delgotto mogoda gurun gorome. Ei. तो hello guys, welcome back to new another vlog. तो आज हम लोग आए हैं जंगल में bamboo shoot ढूंढने के लिए। तो देखते हैं कितना bamboo shoot मिलता है। तो अगर ज़्यादा मिलेगा तो बेच देंगे शाम को, क्योंकि पैसा वैसा तो नहीं है, गरीब लोग। तो पहले इधर से जाएंगे, ठीक है। कितना मेहनत से bamboo shoot ढूंढना पड़ता है। और यहाँ पे देखो, सिर्फ bamboo ही bamboo है भाई, कटा हुआ है bamboo। ये है bamboo shoot। Ba, bajiye ole no jej sinni. ये देखो। ये देखो। तो गाइस, bol तो बहुत बहुत पड़ता है और इधर धूप तो वो बाबा इतना ज़्यादा है ना, 50 का डिग्री है भाई, 50 डिग्री। इतना गर्मी है भाई, पता नहीं चल रहा है भाई। अगर ये जो मेहनत है ना, स्कूल लाइफ में, पढ़ाई में ऐसे करता तो भाई, अब तक तो भाई ऐसे नहीं जीता होंगे भाई। Luxury, luxury 500 kilo का bamboo shoot भी खा सकते होंगे भाई। चूतिया हरामी लाइफ ऐसे ही चला जाएगा। तो साला ये दुख काहे खत्म नहीं होता बे? Bek manye hur hur bachuri toge toge hadon ni. Muiyo mone gocchong ekkana bachuri toga jang gora bachuri. Iya, de oi bek tige pele mane beji bujai hiju tenga pele mane sigun era hinim mui. Ei, igun hi hong ekkunu se jagat. Hi mogoda guri pan jani mane ini. भाई, कैसा जिंदगी है ये हमारा। Chun chun ta ta mok lobak, ebo te. Mok ta so. Bachuri toge boi na tone. Nijo jingani endo set set, posaba jingani o sagiri dilak. Ui mogra. देखो भाई साहब, कितना बड़ा आलू का रूसी भाई, hottoman age pana luriyen. Ei hurinni ikkunu, ei करने वाला हूँ अभी। ये देखो आलू luri. Mogoda alugan. Mogoda alugan. Gile alu. Sibo alu. Alu diyen sero dabora e para. Mogoda alugan hi okkore hadi para. Moreng alugan. Ei mogoda. Mogoda alu re. Ranga. Gile alugan. Goromano pura 100 degree di aro mogoda. Che, che, che. Obo. Toma alu dile. Ei, sare ekkan. Rottan so, rottan, rottan pura pagana, pagana iye so. Ei, mogoda rottan iye so. Iye so. Pagana, pagana. Finally guys, idukku milta hai. Ei chutia bhat korol, o chutia bamboo shoot. तो hello guys, finally कुछ jebakkoi. तो बच्चों इतना फायदा है, यहाँ पे देख सकते हो। और गरम तो बहुत निकलता है, balukkun to आता है। तो अभी जाएंगे घर में। क्या बोलते हो जापानीज गर्ल, बहुत तो मेहनत कर रहे हो तुम भी मेरे साथ साथ। जाएंगे घर। कहाँ जाएंगे? घर में। हैं, बैम्बू शूट तो कहीं ना खत्म हो चुका है। अगर जाते जाते मिल गया तो फिर भी लेंगे भाई, कोई दिक्कत नहीं। Har gai gai mali ho. अकेला खा रही है। मेरे लिए भी लेके आओ। Baja gai paniyan. नहीं, ये है। दे फिर। Sung sung आता है। वही हवा हवा होता है। चलता है। Finally, lobi longi, ekku jabonge gorot. Iyot so aju ejer. Oi, bebe. Jabonge ekkunu. O, obo do aju mukko noni. Mui hoide do sibe. Ei, oi, ibe mo mukko de. चलो, चलो, चलो। Suku bek uri gele goi, urine mo monan. Ado tanu ka. Del gotto mogoda gurun gorome. Iben anna thanda guri jebak juro guri. Sade. Suguro bap, suguro bap, igun ole suguro bap, pura del, del gottone bidda edo. Ini sade, ini sade. Ladatte rang ikko. Del gottone man. Guys, finally lungta hai. और यहाँ पे देखो बांसुरी इतनी मिलता है। और आज तो जमेगा भाई, बांसुरी लेके। बहुत मजा आएगा खाने में। और गाइस, आज का ब्लॉग यहीं पे खत्म करते हैं। I hope video अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो like, comment, share जरूर कर देना। और गाइस, अगर पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। तो आज के लिए बाय बाय।